Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Tomatoa malebbiku, saudara-saudara malebbiku, kai hadere. To pada sukkuru mappuji tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namukka padangkata napakkitotoreng, nawereng asengkekeng, asagenangeng, koettofa saliwangeng teppe. Sehingga alhamdulillah kita dapat berjumpa wajah, berkait hati, bersilaturahim guna sama-sama ruku dan sujud sebagai salah satu pernyataan rasa syukur pole ri siaga egana pappenyameng nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita sama-sama melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Kemudian kita duduk-duduk sejenak sambil berniat iktikaf. Ditajengngi wettunna mattama isae. Dan kita isi iktikaf kita ini dengan saling mengisi, saling mengingatkan kepada kebaikan dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bara mamuari apa yang saya sampaikan bermanfaat kepada kita semua, terlebih khusus kepada diri pribadi saya sendiri. Kemudian kita tidak henti-hentinya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Karena Nabitta sallallahu alaihi wasallam menjadi wasilah, menjadi perantara, menjadi pintu untuk meraih dan mendapatkan ridhana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala karena marajae, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah. Podangngi Muhammad ri tau mangngakue mappuji lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ri tau mangngakue menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Lao ri tau mattongeng-tongengnge, mattunru-tunrue, tuntui rona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nennia berupaya, berusaha mappijeppu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum tuhibbunallah. Narekko muaseng alemu mappuji lao ri Puang Allah Ta'ala, muaseng alemu mallaleng lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tuntui rona Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, accoerika. Accoerika, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Oleh lalenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Turusi salompena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yuhbibkumullah. Muaccueri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan merespon cinta kita dengan cinta Allah kepada kita. Ko nafujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran dakkacueri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, berarti nafurioki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko nafurioki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita termasuk kekasih-kekasih Allah. Kekasih-kekasih Allah, walli-wallinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari kuncinya koe, eloi mappuji, diasengngi aleta mappuji lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Diasengngi aleta mallaleng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tuntui riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya adalah accueri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, ikutilah aku. Tapi sebelum kita mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentu maeloi missengngi riolo, iga maelo riaccoeri. Ya. Igaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nasaba narekko makkacoeni ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, arti lettu'ni ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, insya Allah lettu tonni tu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro Nabitta sallallahu tau lettu ri Puangnge. Nigi-nigi tau makkacoe ri tau lettue, lettu to itu. Karena itu, jamaah yang saya hormati, di dalam kitab tafsir As-Sawi, Syekh Ahmad As-Sawi Al-Maliki Al-Khalwati mengatakan, "Ya Rasulullah, anta babullah. Ayyumri'in atahu min ghairika la yadkhul." Eh, surona Puang Allah Ta'ala, engkau adalah pintu menuju Allah. Idi pintunna menuju Allah. Siapa yang menuju kepada Allah, nigi-nigi naseng alena tau mallaleng lao ri Puang Allah Ta'ala, min ghairika, tapi tania iko naola, la yadkhul, de naulle lettu. Nabitta sallallahu alaihi wasallam pintu. Kalau kita berbicara tentang pintu, babun, ya, sesuatu bagian yang dilewati keluar masuk oleh manusia. Ya. Ini laleng appahaneng. Ya. Laleng appahaneng, ibrah, pelajaran, isyarat-isyarat. Nasaba engkaro persoalan ri lalenna agamae susah dipahami narekko de diarengngi isyarat. Ya. De diarengngi contoh-contoh. Babung, narekko mattamaki seddie ruangan, molafi pintunna. Iya nangka tau mattama ri seddie bola natania pintunna bolae naola, jendela yarega timpa laja, yarega coppo'na riaseng. Tania to madeceng itu. Mana tania pintunna naola. Iyaro akkeda anre gurutta, "Ayyumri'in atahu min ghairika la yadkhul." Nigi-nigi naseng tauwe mallalo lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi tania iko naola, surona Puang Allah Ta'ala, dena nalolongengngi nakkattani, dena nalettu. Jamaah yang saya hormati, ya. Karena itu, mallalengngi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu engka petunjuk. Ya. Nasaba iyaro diasengnge allalengeng, de'na cukup makkeda diissengngi bawang lalengnge, diisseng topa carana, pekko carata melintasi jalan. Bagaimana caranya melintasi jalan? Ya. Allalengnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pun dari sisi ucapan. Nasaba iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nangka namabela pole ri atanna. Ya. Siaga egana ayat Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala nakaro marajae, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Dan kami lebih dekat kepadamu daripada urat lehermu. Lebih mareppe kaya. Na iya ure passeppe ellom. Jadi, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih dekat kepada kita daripada kita dengan diri kita sendiri. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Apabila hambaku bertanya kepadamu, Muhammad, tentang aku, fa inni qarib. Sesungguhnya aku dekat. Dena mabela. Ya. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Ya. Nangke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawaki. Tega-tegaki engka, tega-tegaki monro. Ya. Jadi, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nangka namabela pole ri atanna. De nangka nassara sibawa atanna. Tapi idi merasa mabela. Ya. De nangka namabela Puang Allah Ta'ala, tapi idi merasa mabela. Ya. Idi peppenetta tommi mabela. Ya. Karena itu kita ini merasa jauh, maka perlu berjalan supaya bisa dekat. Perjalanan itu terbagi dua. Allalengeng lahereng sibawa allalengeng bateng. Allalengeng laherengnge pake jarak. Poleki ri bolata nalao di masigie. Poleki ri bolata talao ri pasae. Poleki ri bolata nalao ri pangempangnge. Poleki ri bolata nalao ri kantorota. Ya, pake jarak. Ya, karena pake jarak, de taulle lettu ri tujuatta narekko de tallaleng. Apakah mallaleng ajeki ga, yarega mallaleng kendaraan? Yang jelasna, ko eloki lettu, allalekki. Nigi-nigi de nallaleng, de nalettu. Ya. Allalengeng lahereng. Allalengeng bateng, de nafake jarak. Nasaba iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkonaro denre. De nangka nassara sibawa atanna. Ya. Jadi, hakikinna diasengnge allaleng. Ya diasengnge allaleng, lette, berpindah. Kalau allalengeng lahereng, berpindah dari satu tempat menuju tempat tujuan. Kalau perjalanan batin, berpindah juga. Lecce to. Tapi kita berpindah dari suatu kondisi di mana kita merasa jauh dari Allah menuju kepada satu kondisi supaya kita itu merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na degaga diulle, jamaah yang saya hormati, paletteki aleta pole di kondisi merasa jauh dari Allah menuju ke kondisi supaya kita bisa merasa dekat kepada Allah, sangadinna makkacoe ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ibadah purae nabbereang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nacontohkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyamitu sarana itu. Ya. Semua ibadah itu merupakan sarana perjalanan batin menuju kepada Allah. Allalengeng bateng mallo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maelo daccoeri. Maccoeri Nabitta sallallahu alaihi wasallam bettuanna accoeri laherenna. Laherenna bettuanna syariatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sunna-sunnana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam mencontohkan cara salat. Ya. Puasa, zakat, ibadah-ibadah mahdah. Ya. Purana contohkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam, accoe ri Nabitta, lahiranna bettuanna syariatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yang kedua, accoe ri Nabitta batenna. Fasisompungngi sifae sibawa sifa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Falettui aleta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi harus ada komunikasi batin sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itulah sehingga anre gurutta Syekh Ahmad As-Sawi Al-Halwati mengatakan, "Wusuluka ila Rasul, wusuluka ila Allah." Aletturmu ri Nabitta, aletturmu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ditambah lagi keteranganna, seorang ulama besar di Mesir, Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah mengatakan, "Pintu saya menuju Allah adalah Rasulullah." Pintukku wola mattama lao ri hadera'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tapi pintukku lettu ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kueloki lettu naseng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lettuki riolo ri Nabitta. Artinya, ikutilah aku, fattabi'uni, ikutilah aku. Ya. Aga lettu, aga lettu ri Nabitta? Apakah iyaro diasengnge lettu terbayang dua benda, dua jasmani bertemu atau bersambung, diaseng lettu? Ku iyaro nafakkelori, ode'na tu nalettu tauwe. Nasaba lahirna Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka di Masjid Nabawi. De nalettu tauwe Nabitta sallallahu, narekko sisompungngi nasengnge lettu lahir sama lahir. Ya. Jadi aga naseng lettu lao ri Nabitta? Wusuluka ilal ilmi bih. Aletturennu ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu aletturenna issemmu. Missengngi tongeng-tongeng igaro Nabitta. Muhammad, Nabi Muhammad, sibawa Nur Muhammad. Ya. Igaro Muhammad? Ya, anakna Abdullah. Nah, anakna Aminah. Eppona Abdul Muttalib. Iyaro Muhammad. Ya. Igaro Nabi Muhammad? Jabatanna Muhammad. Jadi Muhammad itu wadah dari Nabi Muhammad dan Nur Muhammad. Nabi Muhammad iyaro tarimai wahyu di Gua Hira. Ya. Yang menempati wadah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itulah sehingga Syekh Abdul Karim Al-Jili mengatakan, satu-satunya manusia yang paling paripurna, degaga lain, sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam bawang. Ya. Degaga manusia yang disebut insanun kamil, kata Syekh Abdul Karim Al-Jili di dalam kitabnya, sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Fangke koro Nabi Muhammad, Nur Muhammad yang menempati wadah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nur Muhammad dari sisi penciptaan, sekalipun di kalangan ulama, Terjadi perbedaan pendapat, pemahaman tentang ini. Tapi pada orang ulama ahli kalam dan ahli tasawuf meyakini adanya ini. Dengan dasar di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qad ja'akum minallahi nur." Ya. Sungguh telah datang kepadamu cahaya dari Tuhanmu. Abdullah bin Abbas menafsirkan ayat ini dengan mengatakan, yang dimaksud dengan nur di sini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nur Muhammad. Dulu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala belum menciptakan segala sesuatu. Kan alam ini bukan kadim. Iyaro alangnge tania kaddeng. Anu baru. Ya, dasengnge baru pole ri de nappa rifakangka. Satu-satunya kaddeng, de nengka napole ri de, iyanaritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bawang. Ya. Alenami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Disebutkan dalam hadis qudsi, ya, karena alam ini baru, pole ri de, sehingga kalau kita telusuri dari belakang, ke belakang, ke belakang, lalu dimundiroi, kita akan sampai kepada satu titik. De'pa gaga makhluk, yang ada hanya Yang Maha Ada. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala di lalenna hadis qudsie, "Kuntu kanzan makhfiya." Aku adalah satu perbendaharaan yang tersembunyi. De'gaga majeppuiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada de'pa gaga makhluk. Ya. Dikatakan tersembunyi karena de'pa gaga misseng. Ya. Tidak ada makhluk. Fa ahbabtu an u'rafa. Maka kuciptakan satu makhluk. Aku ingin dikenal. Fa ahbabtu an u'rafa. Aku ingin dikenal. Ya. Fa khalaqtul khalqa, maka kuciptakan satu makhluk. Liya'rifani, dengan melalui makhluk itu aku dikenal. Ya. Yang mana itu makhluk yang satu itu? Saya berikan gambaran, jamaah yang saya hormati. Iyaro ko elo kita mabbangung bola, aga riolo rifassadia? Ya. Tania semmeng, tania batu, tania kerikil, tania pasir dolo difassadia, tania. Aga? Gambara. Ya. Pamu engka semmeng, engka batu, ku de misse kada aga lu makkabu. Gambara. Ya. Sebelum adanya alam, tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala berkeinginan untuk menciptakan makhluk. Dari mana? Ya. Tentu pole ri sifa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sifa aganna, sifa kudrah, iradah, dan kalam. Ya. Eloi Puang Allah Ta'ala namakuasa. Iyaro daseng sifa kudrah, iradah. Eloi, eloi mappancaji makhluk, namakuasa, berkuasa. Kekuasaannya tidak bisa dibatasi. Ya. Dan keiradahnya Allah tidak bisa dihalangi. Kalau Allah berkehendak, tidak satu pun makhluk yang bisa menghalangi. Kekuasaan Allah tidak terbatas. Eloi nafaulle. Jaji jama-jamangnge. Hanya dengan ucapan kun. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kun berarti kalamnya Allah. Jaji Nur Muhammad. Ya. Dari Nur Muhammad inilah, jamaah yang saya hormati, disebutkan oleh para ulama tasawuf sebagai sumber dari segala sesuatu yang ada. Sekalipun, ya, terjadi perbedaan pendapat. Ini ikhtilaf di kalangan ulama. Ya. Tadi dalam diskusi katakan, kuciptakan satu makhluk, dengan makhluk itu saya dikenal. Jadi memang Nabi sallallahu alaihi wasallam pura mottoni narancang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai laleng akkacoereng. Ya. Selama ada makhluk, Nabi sallallahu alaihi wasallam memang laleng akkacoereng. Nigi-nigi melo lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala, lettuki riolo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Aletturengnge ri Nabitta sallam bettuanna aletturna issengnge. Ya. Sampaimu kepada Allah adalah sampainya ilmumu kepada, sampaimu kepada Rasulullah adalah sampainya ilmumu kepada Rasulullah. Siapa itu Rasulullah? Ya, jadi sisi lahir. Ya, dari sisi batin, difassiola-olai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda anre gurutta atau fanritae. Agi-agi sunna mufafole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ingngerangi Nabitta. Pekko carana? Narekko maeloki manre, nadibacana doae, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Makan dengan tangan kanan. Akkeda anre gurutta, jangan hanya dibiasakan bahwa setiap kali makan membaca doa, setiap dengan pakai tangan kanan. Tetapi ketika kita melaksanakan sunnah-sunnah Nabi itu, kita mengingat Rasulullah. Saya baca ini karena memang seperti inilah yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro diaseng difasisompungi gaue sibawa gau'na Nabitta. Ya. Saya makan dengan tangan kanan karena memang beginilah caranya Rasulullah kalau makan. Ya. Saya tidur dia meletakkan telapak tangan di pipi saya karena memang beginilah caranya Rasulullah tidur. Jadi selalu ketika kita melaksanakan sunnah-sunnah Nabi, diingerati Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, rasa difasisompung aleta secara rohani dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jamaah yang saya hormati, diingerangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kita memiliki sifat kasih sayang karena Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki juga sifat kasih sayang. Difassinrufa-rufai sifae. Sisompung itu Nabitta. Kita memiliki sifat dermawan karena Nabitta sallam orang yang sangat dermawan. Difasisompung asenna sifae. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ini yang kedua dari sisi sifat. Ya. Kemudian yang ketiga, supaya kita lettu ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Syekh Ali Jum'ah mengatakan, pintu saya menuju Allah adalah Rasulullah. Pintu saya menuju Rasulullah adalah salawat. Salawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Anre gurutta Kiai Haji Wilalu di dalam bukunya, tulisan lontara berbahasa Bugis. Ya. Pekko carata pasisompungi aleta lao ri Nabitta liwat salawat. Akkeda anre gurutta lalenna bukunya, di wettutta massalawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, difahadiri Nabitta, rohaninna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Setiap kali kita bersalawat lao ri Nabitta, aja tassalawa bawang, tapi pahadiri rohaninna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka sewa wettu, jamaah yang saya hormati, saya ditanya, "Ke Ustaz, kenapa itu kalau barasanji orang dan naalai asyraqa atau tala'a berdiri? Magi natettong?" Makkedaka, dihormatiki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dihargaiki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Na de'ni Nabitta, na de'ki Nabitta ri olota. Ya. Kada memang pakkita mata ulung faki. Sisala memang masusa. Masusa memang dijelas. Tapi taroni kuarengi pakkutana fale. Ya, ku masusai mutarima jawabakku makkeda dihormati Nabitta sallam, maelo ka tanaiki. Magero ku mattahiyaki takkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Agaro bettuanna assalamu alaika ayyuhan nabi? Ya. Aga bettuanna? Bettuanna keselamatan atasmu wahai nabi. Nabi siapa? Na de gaga ri olomu nabi. Ya. Mai na de muassalamu makkeda, "Assalamu ala sayyidina Muhammad." Mai makkeda, "Assalamu alaika." Itu kan sifat bicara itu. Keselamatan atasmu wahai nabi. Nabi siapa? Na de gaga nabi ri olomu. Robai ro. Aja makkeda, "Assalamu alaika," pada itu nabitta. Engka nabitta di Madinah. Jadi, robai ro aja makkeda, "Assalamu alaika." Ya. Akkeda bawang akkeda, "Assalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iyanaro mubaca ro. Ya. Maka pakuare ro dicontohkan ri Nabitta. Iya, tapi dari sisi bettuang, de nakennai narekko pakkoro pahammu. Iya diaseng mappau, tapi de gaga jello'na adammu. Fa anu de ri olomu, iya muteppue musalamakie. Ya, kede salama'na lettu salawa'ku ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Penghormatakku ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kuppakke itu fale, iyanatu. Purani mujawab pale tu kada mage ku tettong narekko diale asyraqa tala'a. Ya. Jamaah yang saya hormati. Jadi, massalawa'ki lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan salawat bawang. Tapi najelling-cellingi atitta ri engkangenna hadere rohaninna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri olota. Nasaba itu salawata lettu ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu salawata natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nigi-nigi tau maega salawatna lao ri Nabitta sallam, sisompungngi secara rohani. Kita telah menyambungkan diri secara rohani dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita telah menyambungkan diri secara rohani dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam reda kepada kita. Ketika Rasulullah reda kepada kita, maka Allah pun reda kepada kita. Naridoiki, nafurioki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Maka Allah akan meridaki engkau. Ya, mengampuni dosa-dosamu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, narekko lettu'ni lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga si diaseng alettureng lao ri Puang Allah Ta'ala? Ya, purani denre dirampeka aletturengngero ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aletturenna issengnge. Missengngi tongeng-tongeng igaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maga syariatna, maga ajaranna, maga sifat-sifatna. Ya, itu secara lahir. Kemudian secara batin, rifasisompung aleta secara rohani dengan Rasulullah lewat salawat. Lewat mengingat Nabi ketika kita melaksanakan sunnah-sunnah Nabi. Ya, itu artinya kita sudah lettu'ni ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, baik lahir maupun batin. Narekko lettu'ni Nabitta sallam baik lahir maupun batin, lettu toni tu ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga tosi sa lettu ri Puang Allah Ta'ala? Karena melalui bimbinganna Nabitta sallallahu alaihi wasallam kita bisa mengenal Allah. Ya, wusuluka ilallah, alettermu lao ri Puang Allah Ta'ala, wusuluka ilal ilmi bihi adalah alettermu lao ri essenna, aletturenna issengnge. Missengngi tongeng-tongeng, majeppu tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aletturenna issengnge, de' nasisompung benda sibawa. Jangan terbayang seperti itu. Karena Allah itu laisa kamislihi syai'un. Jadi, nasengnge alettureng lao ri Puang Allah Ta'ala, aletturenna issengnge, missengngi majeppui tongeng-tongeng Puang Allah Subhanahu, mengenal Allah. Aganna Puang Allah Ta'ala maelo riajeppui? Sifa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe anre gurutta ri lalenna kitab Tanwirul Qulub, Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi mengatakan, "I'lam, ketahuilah, ya, yajibu ala kulli mukallafin, waji'i ri tungke-tungke tau mukallafwe, ay ya'rifal wajibah, untuk majeppui tongeng-tongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aganna Puang Allah Ta'ala maelo riajeppui, al wajibah, sifat-sifat wajibnya, wal mustahilah, sifat-sifat mustahilina, wal jaizah, sifat-sifat jaizna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mujmalan wa tafsila, secara mujmal, secara umum, maupun secara terperinci. Waji'i ri tungke-tungke tau mukallafwe. Ada aseng tau mukallaf, tau makkeakkaleng nennia ballege. Iyaro diaseng mukallaf. Aga diaseng mukallaf? Orang yang diberi beban tanggung jawab melaksanakan perintah Allah. Ku mukallaf ni tauwe, wajib dipapole parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyaro diaseng mukallaf. Bukan hanya wajib mengenal perintah Allah, tapi wajib mengenal Allah. Apanya Allah yang dikenal? Sifat-sifat wajibnya. Ya, baik yang secara mujmal, secara umum, maupun secara terperinci. Yang secara mujmal, aga diaseng? Ya. Jamaah yang saya hormati, diasengnge mujmal, narekko iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki sifat maha melihat, ya, maserro kita, maka penglihatan Allah itu sungguh sangat sempurna. Sokku. Bettuanna, degaga mallinrung pole ri fakkitanna Puang Allah Ta'ala. Pada mui fettang, pada mui tajang. Nasaba iyamitu diaseng pettang tajang narekko difasanrei di makhlue, di rufa tauwe. Di sesena Puang Allah Ta'ala degaga. Pada-pada ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyamitu diaseng engka mabela, engka macawe, nako difasanrei ri tauwe. Di sesena Puang Allah Ta'ala degaga mabela, degaga macawe. Ya. Ya. Fakkitanna Puang Allah Ta'ala tidak mengenal jarak. Pada-pada mui mabela di seseta idi, pada ri sesena Puang Allah Ta'ala. Eloi missengngi asukkurenna fakkitanna Puang Allah Ta'ala. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat apa yang kita dengar. Ya. Idi itu diangkalingami suarae. Tapi iyaro suarae de dulle mitai. Puang Allah Ta'ala naita. Iyaro diaseng sokku pakkitanna Puang Allah Ta'ala. Degaga mallinrung. Ya. Allah Maha Melihat apa yang kita dengar, dan Allah mendengar apa yang kita lihat. Iyaro diaseng sokku. Allah itu maha sempurna. Muttasifun bikulli kamalin wa munazzahun an kulli naqsin. Allah itu memiliki sifat dengan sifat-sifat yang sangat sempurna. Dan suci dari segala sifat-sifat kekurangan. Suci dari segala sifat-sifat kekurangan. Allah itu tidak butuh tempat. Karena butuh itu sifat kekurangan. Ya. Siapa yang menempatkan Allah, berarti otomatis dia berkeyakinan tempat itu lebih besar daripada Allah. Tidak mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jamaah yang saya hormati, Ali karramallahu wajhah mengatakan, ketika ditanya, "Ya Ali, aina Allah? Di mana Allah?" Ya. Ali menjawab, "Huwallah kana wala makan." Allah itu ada tanpa tempat. Wa huwal an ma alaihi kana. Dan keberadaan Allah sekarang sama dengan keberadaannya sebelum adanya tempat. Lalu Ali ditanya, "Ya Ali, ma ma'nahu summa stawa alal arsy?" Apa artinya summa stawa alal arsy? Ali menjawab, "Innallaha khalaqal arsya izharan li qudratihi." Majeppunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nafancajiki aras. Kata Ali. Siapa itu Ali? Sappusenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Innallaha khalaqal arsya. Sesungguhnya Allah menciptakan aras. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nafancajiki aras izharan li qudratihi, untuk pannessai akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yattakhidhu makanan li dzatihi. Allah tidak menciptakan aras sebagai tempat zat bagi Allah. Allah itu maha suci dari tempat. Allah tidak butuh tempat. Sifat butuh, sifat kekurangan. Sementara Allah itu muttasifun bikulli kamalin wa munazzahun an kulli naqsin. Suci dari segala sifat-sifat. Jamaah yang dipadecengi ki akidai. Ya, padecengi akidai. Jamaah yang saya hormati, jangan mengecilkan Allah, menganggap Allah tinggal di suatu tempat, maka yang terbayang tempat itu lebih besar daripada Allah. Ya. Sama halnya kalau ada orang mengatakan Allah itu ada di mana-mana. Ini juga padecengi to werekkadai bangsana. Beda tu ku makkedaki, "Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Di mana saja kamu hadapkan wajahmu, situ Allah. Di situ reda Allah. Daripada kita mengatakan Allah itu ada di mana-mana. Ini juga tidak mengagungkan Allah. Mungkin tidak disadari. Ya. Kalau Allah itu ada di mana-mana, ya sebentar di situ Allah, di situ lagi besok, di situ lagi. Itu kalau Allah itu ada di mana-mana, di situ juga ada, di situ juga mau lagi Allah. Ini tidak mengagungkan Allah dari sisi kalimat. Mungkin keyakinannya ya tidak seperti itu, tapi dari sisi ucapan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melo riajeppui, iyana riolo iyehe. Sifat-sifatna na riolo, sifat-sifat sokku'na. Ya, baik secara umum maupun secara terperinci. Yang terperincinya itulah dipelajari anak-anak kita di pesantren yang dikenal dengan sifat 20. Ya, sifat 20 itu. Jamaah yang saya hormati. Kemudian, engka diaseng ma'rifah lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengenalan Allah. Tapi ma'rifah itu terbagi dua. Ada ma'rifah bil ilmi, ada juga namanya ma'rifah bil zauq. Ya, ma'rifah bil ilmi, mengenal Allah lewat dalil. Iga pancaji matanna se, Puang Allah Ta'ala. Iga patuoi tauwe, Puang Allah Ta'ala. Iga parengi dalle, Puang Allah Ta'ala. Itu ma'rifah bil ilmi. Yang kedua, ada ma'rifah bil zauq. Iyana maelo diakkaresoi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Semua kita ini memiliki potensi. Ya, ma'rifah bil zauq inilah maelo diakkaresongi. Pekko carana? Akkacoeri denre Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana caranya Rasulullah melaksanakan syariat? begitu juga kita ikuti, kemudian menyambungkan diri secara batin, secara rohani dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, saya kira jamaah yang saya hormati, yang saya muliakan, inilah yang saya sempat sampaikan pada kesempatan yang sangat singkat ini. Semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat bagi diri pribadi saya sendiri, begitu juga kepada jamaah. Lebih dan kurangnya kami mohon dimaafkan. Sekiranya ada kekurangan, itu kekurangan berasal dari diri saya sendiri dan kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbi ja'alna minal ulama'il amilin, ja'alna min ibadikas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.